Ya, acara masuk kita tabu ke acara ta di acara ta adang nilai kecil mana o hayu me udua es hamuma sudi baru refleksi bunatau di si ibai di si orang anak sudema orang anak do paniaran baru orang baru do hela baru orang ibebere sudema bere ibebere ya imara sahana baru uduk nanon pasapludohon diuruti ulama mase wah mang boleh bertemu lagi ya temulai rata di mana tahun peparangan punta narasaun baru bere ibe bere acara pertanyaan syukuran bona tahun punguan narasaun anak baru do bere ibe bere si kenegerian simanido tema Jehovah si parmahan au dang tagamon hurangan au subtema merhiti syukuran bona tahun punguan narasaun anak baru bere ibe bere gabe lam Marpos niroa di nama dalani tahu baruan jala mangaradoti olong ni Kristus ditongan ni keluarga punguan nang di nahumalia kita marinde hita nomor 12 ayat tabel 2 loguna dipuji roh kodoh Mari hite gori debata ama dot gor ni anakna Tuhan Yesus Kristus dot gor ni to diperbadia na tuma palangi dot tanon saya papotohana mo do tuau dalan hanguluan gok do las niroha di adopan ni bohin aka sudungan niroha do di siamamu saliling ni liling na haleluya martami yang mahita Ale Tuhan Yesus Kristus, horo panodang nasitong na manodangi ganug jolma di pertibion. Soda ko mabuhim tuhami jala perbadiay ma rohanami. Asa utadahami dalam hangolo marhiti siyani. Say rajay ma rohanami, asa unang manibilhami siya dalan nasitongi. Ale Tuhan Jehovah patongtong marohanami. Marhapur siya to, marhiti-hiti to dim perbadiay. Amin. Tabuji Tuhan merebe hita 500 terpulusia ayat sada doguna saya hutagam do tuhaku. Aquí
Sarongan olo-bolong Ila managamo Sarongan olo-bolong Saisay di bumaro. Ganong tapatupa pertanyaan bona tahun adong lekon ingotota ima pangarimang-rimang iyon perdalanan ingoluta nang tabulusi taingot bema papainan ni debata di bagasan ngoluta totu maragam do aka nama sadihitabe alani tadokma orang anak. Songon orang anak kami di pungonon, dongon nami meolan aci di ruang di bata sabing do, dan natolas kami tumonan di tau pungon. Orang baru do hela. Songon horong boru hami di pungonon, dohonon nami ma godang nai tutu para supasuni di bata, nau hujalo hami, boy hami hipas satu tikion. Orang bere bebere. Sudah. Donon nami ma balgani holon mirwani bata naun jalo hami sikop nasabohal nami di perdaningon nang di pertujupe. Hidup tutuan, awal nami mengakap pengon di bata di bagasan ngolun nami, dalam perbuyan lengkap di keluarga, kunguan nang kumaliam. Tapuji Tuhan Maredeta nomor 211 sada. Tuhan Yesus Permaha. 210 sada. Yesus firman, au biru naro. Yesus God bihoro aku sayun tonoku sayun tonoku sayun tonoku. Yesus ko dioro aku sayu tonoku. Turpo kebiste di pungata nyoba seperti kenon ima dan nenet sian buku Yohanes bidu 10 membuka mei sian ayat 10 sada ayat 10 apa terus di 10 lalu songono mahatana ahudo permahan nadingkan utatado akan nadiau jala ditada nasida do ahu Songon amano Dalam jauh mengadapku ngokok biru-birui. adong peaka biru-biru ku na asing nasosian baraon ikodot do akai togion tanghonon nasida do suaraku dungi gabe sada unga mai jala sada ma permahan Alane ondo pada Allah ngamayau. Alau leono saku tentaloku ibu se. dangadong nama buat sian au sian lomo kudo huleon namar wasodo au majalo muse ima patik na hojalo sian damang ido sahana atau mertua doakan atau manggilatan di bata jalan nopiapsa amin. Mari dehita 625 ayat sada.
Partang yang maita. Ale Tuhan di bata amanami para sihabulot doho tong digalup hami marsara sada. Ibaga satiko pele Tuhan di bata marpung hami pinoparni ima raja narasaon tong mahole Tuhan namad dungani punguanon suang saluh na pe ale Tuhan tamu na yugdang nami saluh na pasatami matuar kami asa tong marlas ni roha ima namames tahun bona tahun di pungan nami raja narasaon di jam ni saluh na ale Tuhan sudia kadungan nami nasubuhi ro dopakoto pe tong mau pasatu ale Tuhan daging doto tinasida ramo tinasida ke Tuhan manan dia tinasida song-song libra kadungan nami na perjalanan nanaing menuju hutan paton ale Tuhan tong wahon wae na madungan ring mangiring-iring satu inarano nang kami besa luhuk na nadung nomor pungli bagasan kikiun ale Tuhan matuk maula di hari itu ada kami asa tong mahon wae na jongjong di tong-tong nami ima nama tahun pesta bona tahun raja narasaon dinuji pinasangak mahole Tuhan mari hite Yesus Kristus ya kopani amin. Terpuji Tuhan ta mari dehita nomor 20 Aisada doguna atani Jehovah. Mauliate di sebar nasarohan namin na bungon todo pamunasun badi ali Tuhan de bata Jehovah natutong mangaramoti daging ng tudin namin tarlumubi na masikopon na sa buhal namin di kop liyaw ko di bagasan guru namin nasalas ni roha ala ni pujian namin magwar nasun badi di bagasan pungon namin sa dariyo pungudo kami Tuhan di son peparan na pung namin raja narasaon anak buru bere ibebere di dalam memuji pasangapun guar munasun beli nang salu na dia kau dongna atong go imahan mari titip di berbadia asa ho kami lingkan ni basam mari te beri tanauli nang sabtu tong-tongan makuling mau Tuhan nungwara di hami manani hosa amin. Iya saluhu maju hita memberi acara teh molo hujaha teh manai jaha hamuma sud manai Jehovah si parmahanau dan tagamon huranganau tersurat di Psalm 27 ayat 1. Mabite syukuran bona tahun punguan narasaon anak boru bere ibebere gabe lamar pos niroha dina madalani tahun baruon jala mangaradoti tong punguan nang nahumaliang. Iya mau lihat dari tonga-tongata di damang dainang nahinang ulungan di bagasan guarna Tuhan ta Yesus Kristus huenet kami do songon bohalta di madalani taunon ima natongon patu pabona tau kita di bagasan sadarion molo turpuk tahun ima di puji-pujian di panari holon di debata
di bagasan ngoduta. Hubai kami dorisi di subtemai gabe la marpos ni roha. Buasa diduk gabe marpos ni roha, sudi dorahita maboto te sian berita nauli, sian berita-berita diaka media, nama dok tahun 2020 memang didok tahun krisis, tahun krisis. Di soma diaka pergolakan ni aka politik di bagasan tahunon. Alai didok debata lamar pos ni roha mahamu punguan narasaon anak boru bebere di nama delani tahunon. Didok dison jauh badu si parmahana. Sebenarnya molotadok jauh badu si parmahanau iko bertanggung jawab doh hitanya di sini. Iko bertanggung jawab doh hitama dok jauh badu si parmahanau. Molo jauh badu tutu si parmaha kita aha besi habiarat tadi. Dan adong besi habiarat molo dok aka berita ipe tahunon masa kritis politik dina iko pos dorohata dina madalani tahunon. Damang dainang gudang do nama be kita marpos ni roha molo dinalahu mangalaka te. Gudang na be kita gabe molo didok diaka hata-hata di sama sonero gabe pede nate. Percaya diri molo lahu mangalaka ahamai. Na totu iko na dong bohal tadi. Iko bohal ta. Molo naneng mangalaka ita tu sada ulau pe memang iko bonota do bohal tadi. Iko bonota aha manalahu si pasahato tatu si aha manalahu si dohonot tadi si jala dono akana asing. Iko na dong bohalta. Molidot debata lamar pos ni roha mahamunin na bohalta ima hatani Tuhan idete. Adong itita na kinamadok di si hatani Jehovah. Ido na patiun na sedalanin na di si. Damang day na molotadok di punguat taon di bagasan acara sedarion lamar pos ni roha mahita alani unang benong naganggu kate. Unang adong be naganggu molo hira-hira kurang paste boras di jagung tei unang ganggu kita. Molo dang laku pe jahet tei unang ganggu kita. Alai Tuhan dewa ta pasiko bona sa buhalta. Songon itu tei lagi. Di pasiko dewa ta nasa buhalta alai unang ganggu. Molo di dia besar rupiah mau dapet Tuhan. Molo dia jual rupiah mau dapet Tuhan. Nalai si dohonot ajarnya Tuhan. Mamakeo hudi do bena kuna sa rupio tu. Nah, ate. Unang maro sa rupio do ta jalo sento debata naing panahonot ta tulu rupia. Masih dia babu to ta iya baik kan? Mabai kita gabe kecewa. Ini mabai kita kecewa, ta jalo sa rupia hape naing tang palahok kita usai tulu rupia. Yo mabai kita busisa nanti. Hadi do botokon. Hadi do lulu akon. Gabe ta tapar dua di bata hati, tapar dua di bata ator tapangasaho maguguta, tapangasaho guguta hadiah du botoku pasuk kuponon, alai di dok di bata upas